Ladies and gentlemen, here we introducing Gladiator Underground. Filime nziza cyane dusatira gutangira. Ni nyuma ya Tekino Miles. Ati go. Dutangira. Genda chari be the great. Domis people. Gladiator Underground. You want to dance or you want to shake? Warakunze Bangkok dog. Ntuci kwa kangaka. Abatari ngadi wayisayo bakagarutse neza cyane. Benzi wa Benzi na wakarimo. Domis people. I love my life, I love my life, I love my life. Tekino Miles ati nkunda ubuzima bwanje. Uko byagenda kose rero ngomba kwirira show. Right people. Do your own, make I do my own. Yeah. Them mama, them papa, all of them want to quarrel. You know that I'm a big man. Give me no time to make me down. I'm money coming big. Ngiye kuzajya nshishura koko. Nkora remix muri original. Sulalo. Don't play with me because your caro is messy. Akana Agasobanuye time bahaye ikaze mwese. Go show deal. Aho muherereye hose. Hirya no hino kwisi. Upfa kuba mudukurikirana gusa mukunda Agasobanuye. Go show deal. By'umwihariko kafashwemo nanjye Didagureti Domis. Another man fool. Bibutsa ko nagakoresha ka Great Entertainment ku bufatanye na B Studio. Hagati aho DJ izereka kugeraho cyane n'abakiriya bawe. Aho ngaho muri B Studio abantu mutuye muri mbye mudakura filime muri B Studio akababayeho. Muraducikira he mwaka mutya. I will do my best to Gladiator Underground. Iyo filime dusatira gutangira. Warakunze Bangkok knockout akantuga cikwe. Warakunze Born to Fight akantuga cikwe. Warakunze Bangkok Adeline. Iyi ni filime udakwiye gucikwa mwa bantu mwe. Bwira mugenzi wabwire mugenzi ko Gladiator atangiye gusobanura. It's a party. Ndimo ndagenda nonyera mu mavuta munyitegure. De mami te papa yo. From my heart I wish you well. From my heart I wish you well. Me and you we go turn up the party. Yeah. Party yola. Yeah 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 yeah. Aho aririmbye mu Kinyarwanda rwose nta watubeshye. Go show deal. Go. Kindirimbo itarangira ndapfuye. Ndirimbo yatinze kurangira ariko reka karangire nta kundi. Gladiator Underground. Go. Abari kukairira mu masare mwese abagereho cyane. Aho muherereye hose hirya no hino amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba umujyi wa Kigali aho uri hose kwisi. Ewan gahunda ni party. JP Technology Computer Limited niyo gisubizo kimwe rukumbi ku bikoresho by'ikoranabuhanga. Muri JP Technology Computer Limited tugufitiye mudasobwa za laptop ndetse na desktop yabishya ndetse n'iza occasion kandi ku mafaranga make cyane. Tugufitiye hard disk yabi za laptop ndetse na desktop mu ngani ariyo yose waba wifuza guhera kuri terabyte 2 kugeza kuri terabyte 16 aho bufite ububiko butazigera bwuzura. Accessoires za computer nazo zirahari nko kuri mwe mukene screen, ama keyboard, ama mouse, VGA cable, network cable ndetse n'ibindi hakiyongeraho guhabwa garanti. Muri JP Technology Computer Limited tugufitiye abatekinisiye b'inzobere babizi aho ugeza computer yawe irwaye bakayisubiza ubuzima. JP Technology Computer Limited dukora imbere y'isoko rya Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ushobora no kuduhamagara kuri 0788 90 25 58
cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu twitwa JP Technology Computer Limited. Ubu icyo twashyize imbere ni ukubaha serivisi zibanogeye. Dutandika banange Gladiator Underground. Mina yitwa Bida Great Samuel Godwin Films. Aba nabateguye neza cyane. Dutangiye dute sasa. Abateguye bo ni benshi. Abo sinzi kuntu babasoma. Ababo ndabazi. Roku solidi ibindi birancitse. Ni birasimbizi. Entertainment. Solid Productions. Lakong City. Umujyi w'ibya harimo witwa Mantis. We nabo bakorana baragiye umujyi barawucakaza icyitwa ruswa, ndetse ruswa n'ibyaha byaragiye bibata umujyi ngo ni Lokalong City. Crime Lord Mantis we nabo bakorana masked acquaintance baragiye umujyi barawucakaza icyitwa ubutabera nta kibaho, ruswa n'irangwa umujyi kugira ngo abaturage bakirwe ku murongo. Hari cyitwa Denalaka Tournament cyabaga buri mwaka ingaruka mwaka. Indwanye bashaka kujyayo yacaga mu cyitwa tryout kugira ngo abashe kurana nimba ashoboye, bagashaka ba sponsor babashyikiraga kugira ngo bishyure bajye muri iyo mirwano mikuru. Ni imirwano mikuru kuri finale entry fees. Mu marushanwa umuntu yaro bashaka kumanika amaboko cyangwa se agapfa, mwararwanaga cyangwa se bararwanaga bakumanitse amaboko cyangwa se ugapfiramo. Bamwe barwanaga amafaranga, abandi barwana icyubahiro n'ikuzo, abandi bakarwana kubera ko aricyo kintu bazi. Uwitwa Mantis n'abacquaintance be, masked acquaintance n'abapagasi be, umujyi bari barawuyogoje Lokalong City. Barakweka kuno diwaisayo amazina y'inyakuri. Dore na maniga wacu umwibuke muri Bangkok knockout bagabo ni babi cyane. Giza cyane. I hope you're ready. Reka nizere ko mwese mwiteguye. Bazimya amatara. Tournament tryout hani mwijonjora. Baje mu majonjora tayari. Bari muri tryout. Barebe nimba bari qualified yo kwinjira muri grand tournament. Nuko dutangi raka bagabo bose nta numwe wagaye. Match ratangira hano. Match tryout. Nanu tumye nkubitwa mani kubitwa iki urahawe ariyumva ukuntu filime nuko itangiye nacyara cyishyura wamushenzi we simwishyuye kagiye wamugarura raka bagabo bakoranamo uretse semani urashaka kumwita wowe tuza ariko nahiga gato migozi barayica. Dore agasore hano wewe karakubita byo. Dore umwana round kick mutamu diwaisayo abana yewe musigeho. Plenty of time to kill you. Mufti igihe gihagije cyo kwicarana rwose mu marushanwa. You have both been accepted. Mwese mwemerewe kwinjira mu irushanwa. Month to find a sponsor to pay your. Mufite ukwezi kumwe nko kugira ngo mushake sponsor. Ubundi muzabone kwinjira mu irushanwa. Bagomba kubona ba sponsor abazabashorera. Gladiator Underground niyo filime dutangiye. Lokalong City. Niyo gare ya moje yanyu muri Lokalong City. Decided to come back. Nyuma y'imyaka yose wafashe umwanzuro wo kugaruka. Utavuze sha. Think I'd find out about it or what? Nari muzi ko ntazabimenya se. Hey, little bro. Baronkumbuye petit frère. Kumbe baravukana ikiri umunaki. You
byose rega ntago ari ku bwawe buri gihe Tournament. jyano mu irushanwa. Max, Max get that shit out of here. wavanye mu mwanda hano To you. wabaye iki bundi avana irindi cupa fuck off nuhoshe. Look at me. Max ndeba ariko Talking to you. ndavugana nawe. Max. Max wa kintu We're one big happy family again, aren't we? urashaka ko twongera guhinduka umuryango wishimye nko wari umeze se? Being in this tournament. It really bothers you. Nese kuba naje mu irushanwa ubundi bikureba hiki Isn't it? sinzi nibyo urimo urakora ibyo ari byo aha ntago ari ahantu hawe. For the greater good. ndimo ndakora ibi ngibi kubw'ibyiza Virtues as ndimo ndagira ngo ndebe Martial arts. uko narengera ubutabera bw'indwanyi ya nyayo you will never understand. ibintu wowe utazigera umenya. See, look at you. wangerageje se ngaho ureba ikibazo ugira ni iki ngiki wowe uri umusinzi nta kindi. Tournament. Eh? You think Steve? nta marushanwa uzajyamo gute Steve- urakeka mwarimu iki mwarimu n'ibirenge byanjye Fuck you. toka Hey. wewe You're not winning this tournament. ntabwo uri butsinde irushanwa nzameka ingashobora kutazatsinda wa muginga we nta soni. Eh? ni ibibazo kumbe hakuno ku ruhande Bohan Khan District Street Fight ni mu gace ka Bohan yakabye abantu hano raka uyu musore mumwibuke muri Bangkok Dog ni Benz yagarutse muri aka uyu nawe yaje gufana. Ngiye kugutamo sha ngiye kugutamo Garaka kagabo kagabo bakubitwa inyuma azasha wowe iki man wowe iki kagabo genda utangwaho tangwaho ayiwa datawe kiramuruma nawe arakiruma ayiwa data wa mushenzi urapfuye ewa sha uramufita mutamu nga yabimubwiye ariko ayiwa data hano hari nani iri kureba nta mushenzi sha uri kumva ku neza agira neza dore kwasi aho sha yaratsinze. This is your cut. Dore ko utsinde rero And there will be more. komeza utsinde uzajya uhabwa andi menshi. Thank you, Bond. urakoze cyane boss. uyu ni boss Shojin araseka cyane cyitwa Shojin man blow what's up blow Drink, put up. tumwemo seman tumwemo blow tumwemo wa mushenze we kuko mwahinduwe n'iki Tournament try. hakurya hari nani hari nanjye nagiye muri tryout neme yo bro nanjye nije mu man yo twese tuzajya mu irushanwa man Fucking talented not to. ni byamushuti Sponsor me. ewa It's all- Bohana zan sponsoringa ubundi mbese ninje nanjye mu irushanwa nanjye nkeneye sponsor ariko Any of these fools who will sponsor you. bino bigoryi birahanga mwana sinzi ko ari icyakugira Yeah, shit. icyagusponsoringa neza gusa nabizi bazagushyikira man nabira biboro byayo bya drunk style Real? afite technique z'ubusinzi ngajya kubita. I can tell. Wait. mwarimu wanjye na murumuna wanjye bagarutse mu mujyi Finger square ass boy scout. none nawe agiye kwinjira karumuna kawe bakishyura shaka zinjira mu irushanwa They're not you. ntabwo ari we bishyuriye And guess what? ya Last year's winner, that Kerchak King Kong big ass motherfucker, dude. mani baze ko nari ndi kumwe n'indwanyi yatsinze umwaka ushize mani Some of those ewana just tried running up on us. bariya ba Cretans bari bahari byari danje mwana mbese nkoma barakafata shayi ntuza bakijya agapanda ase irananira hariya ni ye That's Vina. baramubonye yitwa Vina Like poker. nayo ibintu nk'ibi ngibi ajya byemera ajya ashora agashetera abantu mbese Not too. You got some money then, right? uwakagerageza se Hey yo. ko wenda nanjye kantamo nimba akajya agasheta Hey yo. agiye kuvugana n'inana hano hako mani wagarutse ntacyo amahirwe masa kirabyimba iteze Hey. hey Hi. Pete I'm Max. nitwa Max Yeah, I know. ndakuzi I just lost $5,000 because of your friend. mpombye $5,000 man kubera inshuti yawe itumye ntsinda That can. ahombye sengana You might get lucky. ujya unsheta wenda ubutaha uzagira amahirwe mwana Okay. sawa Hey, hold on. yewe buretse Came off the wrong way. wasanga nje mu buryo butari bwiza Be straight up with you. ndagira ngo rwose noneho mbikore neza ngiye kuzarwana mu cyumweru cyiza I mean, uzanshete good fighter. ndi indwanyi nziza Money. uzanshetere rwose nzagutsinda amafaranga yahombye uyu munsi
Chaka kugira ngo ninje muri Naraka tournament. You know what that is? Of course I fucking did. None se nyine aha Made it in. cyane rwose tuzinjiramo baby karabaye. See? Oh ndabibona. Be here next. Ko muri kumwe n'injyana ja. Would be great. Ura yitwa Lynn. What's up, bro? I'm Ren. Meze bite bro nitwa Lynn man. Why so quiet? Oh nawe uteye uturuka ubundi. Ndi hano man. Ndi hano rwose ni nana yanjye. The best. Nitwa Maxien indwanya mbere muri Cologne. Never heard of you. Long City. Ko ntigize nkumva uzanyumva. Okay, let's get going. Sawa ubwo reka tugende. It's fun. Tugiye kurya show bizaba bishimishije kabisa. Again. Muronge muragiye rero ndasebye koko. Ndasebye gute nterete umugore w'abandi. Ndasebye. Graduate Underground. One Kung Fu Academy. King Chao. Yeah. Barimo baritozana dore ka gasore. Tiger Crane. Raka. Koresha Chandler Spam. Aha. Too slow. Muginga uragenda gake. Sorry, Sifu. What? Mbabarire Sifu. Couldn't think. Think. Ntabwo ni gutekereza. Tekereza. You fail. Uko utekereza ni kutsindwa nyine. Master aha. I see you, students. Ndimo ndababona banyeshuri students. You know about Wu and our success and fame abroad. Urabona uyu musore wanyu rwose. You've come lining up. Yagiye imahanga ajya gutya arakoma. Yiga imirwano itandukanye. If you Gusa iyo ukoze move mbi biba ari ikindi kindi. think before it strikes its prey. Reba nka lion intare. Or does Itekereza neza no. mbere kugira ngo yaca ku muhigo wayo. Kataka. Irasensinga. It uses primal instinct. Ikoresha primal instinct. Emotion, Nta marangamutima. not logic. Itekereza ihubuka nta logic. Deeper. Ewan. Ikintu kimwe kiri deep cyane. Kandi mwese ibyo murabifite. Mugomba kugira umuravu. Bakiraho. Teach. Icyo nigisha uyu munsi. Man, that sounds like a Haruwinji. me. Aze ngiye ko munyibagirwa ja. What are you doing here? Si Max nakora iki hano. Sifu's back in action. Ako Sifu yagarutse mu mujyi ni gute Nagomba kuza kumwirebera Max. It's been a long time. Igihe kinini sha. Sifu, Yego Sifu. still with this fucker. Uracyari kumwe n'uyu muvuna muheto. Kanga icyubahiro wa mwana. Sober. Uzagaruke zagushizemo. Sober enough to know that you're sponsoring him for the tournament. Zanshizemo ni gute ushaka gusponsoringa uyu muginga mu marushanwa. Understand. We ntago wabyumva. I don't understand. Yego nyine ntago nabyumva. You should be sponsoring your best student. Wakaba birimo urashyigikira umunyeshuri wawe wa mbere mwiza. You once were. Look, you heard what Sifu said. Leave. Wumvishe ibyo mwarimu avuze genda ujya hese wowe. Toka. Bakuranamo nanone. Aka. Max nawu. Bose n'abanyeshuri iki kigize kirara ntago kijya cyumva. Shadow spam na mutam. Ndagukubita wowe. Ndagukubita. Kosha. Ndi petit frère ariko ntacyo waza umbwira. Petit kukubita sha na wamukora. Petit. Ndamukoma ramudodo. Girarcha mutam. Round kick. Ndagukubita. Nana tuza wa mwana we sigaho. Max jya mu rugo wirebe. Like I want to be here. Hagira ngo nkeneye kugaruka hano ngewe ko narinje kugasuzuma narinje kureba ibyanyu. Haja petit frère urampaye sha urambona mukomeze. That's enough for today. Uyu munsi reka dusoreza ngaha mwese muzagaruka ejo. Stay here. Weguma hangaha. Ni petit frère. Bagomba kujoininga irushanwa. Harabajya bashaka amafaranga, abandi bajyamo bakeneye kugira ngo bamamare bamenyekane, abandi nuko bajyamo bazi kurwana nta kindi. Coming back here and Muginga kuza hano
See Max like that? ndeba Max kunera ameze kweli. I used to never be able to beat him. Ubundi mbere sinigeze namukubita habe na gato. You didn't beat him. Ntiwigeze umukubita. Ocean's dead. Amarangamutima yawe niyo yamukubise. Sifu, why did we Hasubundi here? Sifu kuki twagarutse hano? Master, You don't remember what happened last time? ntago yuko ibyabaye ubushize. Kuri no biraza kuba bitandukanye. This tournament. Aya marushanwa ya Mantis Spectacle of greed and violence. arimo buri kintu cyose kibi gishoboka huzemo ugugu ndetse n'ihohotera. Fuels the underworld. Amafaranga aramenwa pe. Follow this. Ariko iriya underground, iriya underworld ni ikindi kintu. We go in there. Gusa nitwinjirayo Fight with virtue. tukarwana n'ikuzo ndetse n'icyubahiro, We'll show them that tuzabereka yuko money amafaranga yabo n'iriya mitwe bakora ntacyo isobanuye. What about Max? Hanyuma si Max I care about virtue. we ntago yitaye ku bintu bya virtue cyangwa se honor. He's just gonna want to kill me. Wazanyica tu nta He kindi. hates me. Wabibonye umunsi aranyanga wa mwana we. Max is crying out for help. Ntago ubona ko arimo arasaba ubufasha. He's stuck in. So Ubuzima bwanga bwaramubaza akeneye kubucika. Ukwiye kumufasha. we're fighting with martial virtue. Ba urugero rw'indwanyi ya mbere irwanira What to him ukuri. and to the city. Tumurimo umwenda. Dukene no gutabara umujyi kandi. Sifu, Sifu rega I don't know if I can do this. ntago nzi nimba nabikora. It's not an easy decision. Yego ntago ari imyanzuro yoroshye. Think about it. Ejo uzafata akaruhuko ubitekerezeho. Thank you, Sifu. Urakoze cyane Sifu. Ni wowe. Tayari muri underground matches ziraba umunsi ku munsi. Basore bakura amafaranga. Yazana mu kiwanja. Kick. Gasore karakubitabyo. Diwaisayo. Yeah. The Brothers. Uramuhaye man. Yeah. Raka. Yeah. Baricana birahagije sha. Navuze birahagije wowe. Now get him the fuck out of here. Mushene muvana ngaha. Jinga beturumuka maho ngaho. Dorokogesa gusa. Gasore karapitse. Yanana yarebaga. Killed him. Habuze gato mwice. Sasi mwice ntubibona se? He can't compete. I did. Ku mwana sheri wa yakubitaga sheri we. Wouldn't have lasted around in there. Ku mwana nawe rero ntabwo abibonaga. Ntacyo utazagira uko yigenza. Take different. Fatwa. Kitumye ntsindwa gusa. Keep it Yagomana dore kwiyemera. for my entry fee. Uzayanyishyura ngiye kwinjira. Wiki? Serious? Uri serious kandi? Cyane nkeneye sponsor. I need a sponsor. Cyane rwose. You saw what I. Indwanya wiri hasi kandi nanjye nkeneye sponsor. Ubonye icyo nakora. My skills can change both our lives. Ubumenyi bwanjye rero bwahinda ubuzima bwacu. Urabyumva ute? I don't work with drunks. Sinkorana n'ibisinzi. Stop anytime. Nabihagarika igihe cyose. I quit. Wabibonye? Ndabiretse. Another flask in your pocket. Ufite indi flask mu gafuka. I do. Iyi mfite irindi cupa mu mufuka. Indwanya wigiye hasi. Make some money together, Max. Birakavuna umuheto. Sawa nta kibo ngaho dukorane. Aha, urakoze cyane mama. Uyareba? No. Ni Shojin. Oh, just keeping the homie. Ewan. Ya mujinga ni icyago. Easy, man. Abonye icyana kunagifata kweli. Friend in the ring, you know. Uriya ntaga n'inshuti yawe mu kiwanja urabyumva? Yo, boss, why you bugging? Boss ibyo bizanye gute? Why you bugging? Comes. I can easily take him. Oya ibyo bushuti sivyo ntaga arimo tugeze mu kiwanja namutsinda byoroshye. Bivuze ngo yarizeye ko yamutsinda. His brother's back. Numvise ngo kandi muri umuntu yagarutse mu mujyi. Yeah, him and C4. Yego ngo we na mwarimu we bagarutse mu mujyi bafungura n'ishuri rishyashya. Come back here. Kari agasaza narakabwiye ngo ntikazagaruke hano. He was poaching the fighters that were working. Yajyaga twibindwanyi gakajya kuzitoza ngo imirwane ngo y'icyubahiro n'iki. Business. Uyu mutipe ni mubi cyane kuri business. Need to teach. Okay, nibyo none tumwigisha isomo ntacyo. Ntago ari byadanje. The brother's off limits. Wenda muri umuna we mukuru we nta kibazo.
gusa petit frere we ni igifunga mutwe kibi cyane. But Sifu. Sifu we noneho ndifuza ko Make him understand it wasn't a watuma asobanukirwa ko kugaruka hano mu mujyi bitari ikintu cyiza. too big an ask for you, killer. Nizere ko kandi umwicanyi nkawe bitamugora kubikora. It's just Nyine icyo mvuga ni You got a real umva rero nkubwira ufite ikibazo cyanyacyo. people in positions of power. Urabona abantu narusha ubushobozi baraza bakakurakaza ugaceceka tu. Niyo mpamvu gukora ibyo bashaka. Nakibanye impamvu ba traders Got a hit out on. bagukomye bigeze ahangaha. You like me to take care of that for you? Ase urashaka ngo mbigukorere njyewe ubwawe. Ntumbaze ngo ba traders bamukoreye iki umusoro ahangaha. You'd like to go home and see Ntago wifuza kujya mu rugo ukorera umuryango wawe. Ben since you've seen you. Harya umaze igihe kingana icyo utabona umwana wawe sha. gotta go there. Uzi impamvu ntajya ariko. Literally make you so. Ndimo ndakora udufaranga hano. It's like you're keeping me fucking hostage. How much longer do you want me to keep doing this for? Nuko ari we bambuje kuba nagera mfashe nkaho ndi imbohe. Ushaka nzaguma kugeza ryari? Kugeza ubwo mvuze nyine ngo genda. Maybe I'll do the mob a favor and hurt Cyangwa se bari abarara nzakore faveri. myself. Ubundi ngiye nkomeretse umuryango wawe ubwanjye. Amahitamo na yawe. Genda unyigishirize kariya karimu kagarutse kariya gasaza sha. Genda ukanyigishirize isomo. I'm impressed. Ewe ndatunguwe. You're pretty well when you're off the booze. Ewan. Inzoga zagushizemo ndabona ibintu ari fresh. Just encouragement. Iyo ni compliments. Oya. No kugutera umurava. Put a shirt on. Ndambara ishati. Let's go get some coffee. Reka dushake kuntu dufata agakawa. So tell me, Max, Ngambwira Max. to win this tournament, Wari cyo ushaka kujya gutsindira irushanwa? Ageze hano. Ngampaye agakawara. what's wrong? Ninki se kandi wowe? What's wrong? See this poster? Wari ni postira ahangaha. You know who that is? Ono uyu nguyu. Oh, Uzo wari we? Oya. That's my martial arts teacher. Uyu ni mwarimu wangishije kurwana. Tumwita Sifu. And that, Hanyuma uyu nguyu my little brother. ni murumuna wanjye. We grew up on the streets together. Twakuriye ku mihanda twese. Didn't have much. Until Nta byinshi twari tuzi kugeza ubwo Sifu yatwakiraga. a fight. Atwigisha kurwana. Amongst other things like honor and discipline. Atwigisha iby'icyubahiro ndetse n'ikinyabupfura. I grew up Mabiye gukura ideas. nagize ibitekerezo byanjye. so what happened? None byaje kurangira gute? Well, as you Nyine nk'uko bizi honor only goes so far. ibintu by'icyubahiro This ahantu nk'aha ntabwo bijya bikora pe ngura indwanyi y'ukuri. to change things Sifu yashaka kugira ngo ahindure ibintu and convince my brother the same. akonvensinga murumuna wanjye kugira ngo nawe akore kimwe nk'ibyo akora. And some dudes ran him out of Gusa ntabwo byigize bikora byarangiye basohowe mu mujyi. and my brother followed. Murumuna wanjye arakurikira. Here, Yewe nsigara hano njyenyine. So why didn't you go with him? None kuki mutajyanye? because if I can't survive on my own, Kubera ko nimba ntabaho ku bwanjye who the hell? ngo nirwanirire ntabandi iki se nduri mu kwa kw'abandi. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo nsinde iyi tournament. Best fighters in the world. Urabizi muri Lockland City ndindwanyi ya mbere mu za mbere. Fighter in Lockland City. Urabizi ni number 1. But now my brother's in it too. Gusa mwibuke ku ruhande Trying- Shojin yavuze ngo kariya ndagakubita byoroshye. You know what? Tugeze mu kiwanja muri ring It's like I did. namuvana mu nzira byoroshye. Uvuze ngo Shojin nawe ntago yoroshye. Yeah. Twamubonye Thank you. babahaye agakawa kabo. We yumva ko ari indwanyi ya mbere akeneye kugira ngo yirwaneho. Bombe hakuru muri Hong Kong Fu School cyangwa se Hong Kong Fu Academy. Ushaka iki? Fuck up, old man. Wagisaza uragapfura gapfa. Ushaka iki? Stay out of the tournament. Amarushanwa muyavemo. Get the fuck out of the city. Muve no mu mujyi. Yeah. So how long have you been training for? Maze igihe kingana kiwitoza 20 years. imyaka 20. Okay. Birumvikana kiraho. Telefone yaramuhamagaye. You gonna answer that? Ntago yitaba se. Reka nyitabe. Yep. What's up? Yego bimeze bite? Max ni wu. Go. Petit frère yarahamagaye. Golden boy. Bimeze bite se mwana ushaka iki? Max ngwino ku ishuri. Ni Sifu. How many times I gotta tell? Basi nzababwira ibingana iki cyo gisaza ngo ukibwire nikifate agapano. Max, you don't get it. Max ntago wabyumva. It's already on their way. Hurry. Ubu tuvugana ubutabazi bw'ibanze buri mu nzira.
What are you talking about? Je ntago nari kuhagera mu gihe. We subirayo. Yehe. Subira inyuma. Yehe. Kibatam. Dore kigabo. Dore kigabo. Dore kigabo. Shojin. Kibatam. Yehe. Dore kabutura. Dore kabutura hano. Oyiga gato. Master yikanzemo. Dore kagabo. Dore kagabo. Dore kagabo. Max ngwino kwishishu bijyangijwe. Buri wese yakubiswa ari hasi. Dore kagabo. Abanyeshuri bameze neza gusa sifu. Sinzi nimba ari burokoke. Nakagombye kuba mpari. Uravuga iki muvandimwe? Sinibyo mushoboye. Come on, old man, let's fucking go! Ndase ngwino turwane wa gisaza we. Will not fight you. Ntago narwana nawe wa mwana we. Shut the fuck up, stop! Funga umuntu uza turwane. You are lost. Wari buze wa mwana we. You are lost. Free you from your dark. Nakubohora nkakuvana muri uwo mwijima. Ibuke nawe ari kubikora umuryango we. Punch! Cyamukomye ingumi ya kameme. Bimira. Nawe ari kubikorera umuryango we barawushimuse. Mwanda. Just come, please. Ngwino ukabyara we. Sawa ndaje. Sorry. Ye wihangane ndagiye. Kumbe hakuno. What happened? Ase nibiki byabaye kandi? No, Sifu. What happened? Byagenze bite? Glad you're here. Nejwe nukuje wa mwana we. I'm sorry. Mbabarire. I'm so sorry. Mbabarire cyane. Bana rabahuza. Fight together. Ufatanye urugamba. Fight together. Promises. Sifu. Munsezeranye ibingibi sifu. Ubuvuzi bwaraje. I promise, Sifu. Ndagusezeranya sifu. I promise. Nanjye ndagusezeranya. Master Chaho. Nibibazo. Ntago baramenya ninde ubikoze. Ntago uyu nguyu azi ko Shojin mushuti we ari we Gatera. N'uwirirwa bashyira mu marushanwa. Bohan ari we wije nyuma ya byose ku munsi w'irushanwa sasa. Tournament day. Gikobwa cyarabazanye Vina. Mantis acquaintances barabakiye muri Nalaka tournament. Mu betting rwose muri mu cyumba cyangwa muri busoke it's okay munkurikire. Abana baje n'umujinya. Petifu na Garafu. Bana b'imihanda. Umwe n'umurara. Ibyikuzo by'indwanyi ntubimubaze. Undi we ngo agomba kurwanira ikuzo. Bohani aranga byiza cyane. I thought you got the message. Narinzi ko mwakiri butumwa nahaye sifu wanyu. What you talking about? Uravuga ibiki? Max tuza. Academy way. Huwa academy. Not welcome. Uburyo bwanyu ntabwo bwemerwa ahangaha. Forgot. Sifu wanyu yari yabyibagiwe. Niyo mpamvu noneje Shojin ngagiye kumwibutsa uko ibintu bikorwa hano. Shojin Max tuza. Dore ngo kirabigambaho. Noneje umusore wanjye ngamukoreho. Shojin. Save it for the ring. Ibyo mubibikire ikiwanja sha. Max. Nawe ntagariwe. This will be all Cuban. Ati ibyo mubisaving rwose. Mubisaving ring. I hope you got enough rest because I think you're fighting first. Tayari. We only have a few minutes before. Bagomba kwitegura bafite iminota mike cyane. Max. Turi kumwe? Why would Shojin do that? Bari ki Shojin yabikora. Max. Head. Tunganya umutwe wawe. Clear head to win this, understand? Ugomba kugira umutwe utunganye kugira ngo utsinde irushanwa. Turi kumwe cyangwa ni turi kumwe? Turi kumwe. Aha. Good. Byiza cyane. Greetings, ladies and gentlemen. Ndabasuje bagore namwe bagabo. The Almighty, the all-powerful Kabasha rwose umunyembaraga kurusha abandi Mantis. welcomes you Abe hayi kazi mwese. to the Naraka tournament. Muri Nalaka tournaments. Turagashyushya rugamba. The rules are Birimo biratangira sasa. Amabwiriza aroroshye. The rules are simple. round, get Tsinda round ya mbere ubona urufaranga. and move on to the next. Ukajya kuri
round ya kabiri nabwo ugakubirwa wemere kumanika amaboko mu gihe muri mu rwano hagati wemere kumanika amaboko mu gihe muri kurwana apana hagati ya round kuri ya round bigezemo hagati ukavuga ati wapinge misembe hagarika oya nubu uri mu nziwani ngumi zivuza ubuhuha no kumanika amaboko mu gihe round rangi ntiwemere kumanika amaboko uratsindwa urahomba buri kimwe kandi sponsor yemerewe kwinjira mu cyumba cya VIP room in order to place wagers kugira ngo yongere ashete bushyashya kandi indwanyi zigomba kurwana bitewe n'uko zishaka hari spin wheel will be starting soon. Ugahitamo igikoresho uri bukoreshe. Maxien versus Speed. Ubu tugiye gutanya kuri Maxien ndetse na Speed T. Wabikora. Mwinjire mu rwambariro sasa. Maxien ngwino tujyane. Of course I can. Cyane rwose namukoma. Speed T kanze ngo bitumuye. Bagore na mugabo mwitegure stage. Uru n'urugamba nyana muntu. Urugamba mutize mubona Evolution Combat umwe ku wundi. Round 1 numwe kuri umwe. Max inja mu kiwanja. Mufana arahari. Abafana ni bose. Gladiator Underground. Been waiting patiently, but now. Nese ngari mutegereje ibingibi. Igihe cyanyu rwose mwashete kirageze. Ngo murebe. Ewan Maxien ahanga ina Speed Mukubitasha. Yeah. Uyarasohoka. VIP room. Urakaza neza mu cyumba cya VIP. Vina yaje mu wa VIP hano. Dore mu wa VIP kirimo. Harimo intwaro. Ngindwanyi yeme igikoresho barakigura bakayiha. 3 Gatatu, kabiri, rimwe. Mutangire. Speed T. Muvuduko T. Barantangiye se kandi. Speed. Wani muvuduko. Speed. Karamucabira karabaye. Ndagukubita sha. Aho sha. Speed mukubita sha. Abasheta barasheta. Nchete Max. Yeah. Raka. Wow. Chimutam. Boss wabare ba match. Aje umushenzi. Fire! Push! Vamos, Renzo! Push! Yeah! Konyo! Barimo baragufana sha! Barimo baragufana! Tugabo! Kindi kirimo kiraseka. Max sha! Ni Max! Mushenzo uramufite sha! Uramufite kabisa. We urimo uramufana? Navugaga byari urugero. Not your friend. Nagakiri inshuti ye wa mushenzi we. Kubita sha. Abari hanze y'ikiwanda sha babishimye. Shaka kunkubita ngaho kubita do. Kubita. Max ni umusazi. Sasa. Boss leader ahangaha. Dore ngokora mo kanyagwa. Kagabani kabicana. Ndeba ari ngokora hano. Boss leader kureba ijya mbere. Dore washes mukubite rebi ngokora hano Draka kagabani kabicana ndayiga datawe hayiwa datawe muvuduka rakubiswe nakubwiye rwose aho 7 8 9 karindwi umunani icyenda icumi bisa nka Speed T countdown yabazwe rwose ntarahaguruka cyane rwose uramutsinze urimo urafana usheta kuriya sha sponsor washaka gukomeza match cyangwa mushenza aransindishije sha
aha Just in from Speedy. bisa nkaho The most sponsor wa Speed T are going to. aturuka muri Mother Match School ntago yemerewe gukomereza irushanwa rwose That means cyane rwose bavuyemo is Maxien. utsinze irushanwa rero ni Maxien the Furious umurakari kuko ntabumva ariko sha ko nabumva The next round. round ikurikira rero sasa twagiye ushenze sha yari umwanda kabisa abagabo bashyushye hano babashesa yabo umwanda mubi cyane yego sha uramutsinze dore boss lady hano banza ariwe Mantis. Congratulations on your first win of the night. Utsinze bwa mbere ijoro rwose felicitation uzi uwo ndiwe I do. cyane ndakuzi Mantis, niwe Mantis you run this event. ni wowe uyoboye iri rushanwa wowe uyoboye ibirori rwose byiza cyane My tournament. amarushanwa yanjye My city. umujyi wanjye My rule. n'amabwiriza yanjye urimo urabyumva nufane cyane bibuka ko mpari Was strong enough for granted the honor. abo bakomeye cyane nibo habwa icyubahiro hakuno mu irushanwa ngo bakompete Few rich and kandi abo ngabo basa nk'aho ari bamwe mu bakene bato bake bari aho ngaho n'abanyembaraga bahagije have the privilege of sponsoring nibo bafite ububasha bwo kuba basponsoringa on these. muri iyi mikino bakanabetinga Guess you're one of them, darling. reka nizere ko umwe muri bo darling yeah For now. byaka kanya for now kuko ndabona ari bugushirane vuba dore ayo watsindiye dore urufito ndayatwaye nushaka kuvuga ntibindeba ndayatwaye nushaka kuvuga ntibindeba ndayatwaye Hey. yo Easy money. aya tuyabonye byoroshye rwose Good. How much? A lot. twabikoze gute wakoze neza Don't worry about aha nangahe ni benshi cyane ntugire ikibazo wowe bakomeye Okay. nanjye iby'urufaranga n'ibyanjye Next up. ukurikira ni Wuyen ndetse na Greyface Wuyen na Greyface Petit Frere agiye mu kibuga dore uko yinjira uriya winjiye kuri yate yaturuka he uzamwe niyahesha niyagatera wamushenze ndakwishe wowe ndakwishe tayari ngo ni Greyface ndagukubita sha ngagomba kurwana umurwano w'ukuri nta kwibana fight be fail subiza inyuma Petit Frere wa karenze wan Yeah. arakubiye cyane rwose Now that I have some more cash, apo ubwo kanjye kumushetera rero sibyo ngiye gusheta Slow down. buretse mubwire Vienna kanchetire Petit Frere wawe nimbarenze Petit bajugunya hakurya arimo aranga gukubita ngagomba kurwana umurwano kuri mwigira inyuma batakubita ari gutabara abantu Petit Frere ko kurenze mwana Petit raka ndagukubita kubita iki wanda tsariko Petit raka gasore kara uyu mwana arakubita guhaguruka biranga 8 9 10 Greyface ari hasi cyane rwose arakubiswe umugero umwe gusa sponsor banemera gukomeza iyi round Looks like Greyface is reka Greyface ari hasi sha ibintu biki kandi umugero umwe ahise ajya hasi Wuyen aratsinze irushanwa. These fighters are the lucky ones so far, ladies and gentlemen. It's only a matter of time before one of these sponsors decides to spin the wheel. Ati mbibutsa yuko The real carnage. muteranya rugama nara hanga. Ati buri ndwa nyose irajyamo. Sponsor bayemereye kuba ya karaga wheel. Bakamuha igikoresho rwose. Nyeneye ko kubitasha abantu tukabakoma cyane. Ubundi nkabona amafaranga nta kibazo. Shojin agiyemo. Shojin agiye guhangana na Magic Man Marcus. Godi Magic Man Marcus. Meze bite blow. Iyi round tuyitangire. Hari ibintu bya mbere ugomba kuza ariko dukoresheje #LoveMyFun#.
kiriyemera ngo cyitwa Magic Money Markers. Meze bite mwese? Ngiye gutangira irushanwa. Iyi round ngiye kurwana rwose. Ntati hari intumbi zasanzwe ngiye kugaragara rero. Love my fun hashtag. Hashtag Team Magic Money. Hashtag fighting. Harabanza arivu. Amushenze we. Abanza kwivuga. Magic Money Markers. Ndagukubita. Batanga sasa. Go ahead. Batanga, go ahead. Kiramukigita. Markers kubita umuntu ariko. Kiramukigita. Shojini mubi cyane. Kubita umushenzi. Boss na mikino. Kubita umushenzi. Amujenga. Kiramuru. Yiga data. Uyu we umusazi. No washi. Mufana njewe. Wewe jya hasi wowe. Mufana njewe. Looks like Magic Money Markers. Bisa nkaho Magic Money Markers akeneye ubufasha pe. Sponsor we nimba yifuza kwinjira simbizi ngwiki. Ndashaka gukaraga icyuma. Bamushakira intwaro. Spin the wheel. Ladies and gentlemen, bago namwe bagabo Magic Money bisa nkaho agize amahirwe. Bagiye ko bazunguza icyuma. Akaraga icyuma. Intwaro kirabangaho. Niyo balaha Magic Money. Magic Money Markers gets one spin of the wheel to change the tide of this fight. Bagiye guhindura rwose amerekezo y'umurwano. Katrore. Wiriri karaga. Aho kagwa. Intwaro karagwaho. Niyo baramuha. Sibi nibiki kandi. No, I don't like it. Ibi nayo ndabizi simbikunze pe. Spinning. Kiri karaga. Kigwa hano. Tayari ibisubizo bye biraje. Abonye kusaligama. Ngo nibyuma bifitanye n'iminyururu. Byaduma byaba ninjas. Karabaye do. Kaligama byuma byaba ninja. Mumpereze nkubita umuntu. Avuga hashtag. Hashtag now. Ninde beach no naka kanyi. Who's the beach now? Come up there, boy. Shojini wakabyara. Urumva ewana nkubitira umushenzi. Reka turwane sasa. Icyambera aragifata. Urakizanisha. Shojin. Show. Win one. Shojin. Uriya ndimo ndamureba arakubita byo. Shojin. Marcus. Niwe wabyizanisha. Baramurambika. Juma. Aramwishe da. Mufana njewe. Ko mudafana ariko. Ko mudafana. Aramukubise. Kigabo. Dayiga data we. Umva ukuna vuze. Aramukubise data. Umva. What the fuck? Murumye. Aho! Murumye. Data we. Cyayivanyo. Aramwisha umusore wanjye aramwisha. Cyarayifashe mu ntoki. Amushenze. Magic Money Karabaye. Uriya ni umusazi. Kijugunya hasi. N'abashenze mwe. Mufane nje man. Mufane nje man. Turagufana nyine. Mufane njewe. Uriya ni umusazi. Wihangane mwa oya arabaramukubise ndeba nari namushete yuriye. Yikanzemo. Magic Money Marvin arasoza. Ndagiye rwose. Mirwanira hano ikindi kintu. Uyu ngo waje kurwana imirwano y'ukuri ndagaragaza ko ari indwanyi nziza biramucanze. Maka Kong indwanyi yatsinze umwaka ushize nayo yaje mu kiwanja sasa. Uyu ni watsinze umwaka ushize
Kong. Reka turebe kakamace rero. Uyu nguyu mwibuke muri tryout yari ari kumwe na Darius. na Shojin. Agiye kurwana n'uwitwa Darius. The Darius. We. Genda gake. Kikabona ikivaho kiri. Fusha sha. Fusha. Nkawe. Baretse ko mugongo barakonyora. Ko mutamfara nanjye man. Aze. Wemara barudufaranga asigaranye arashete. Akizeho senyisa. So how does it feel knowing that in just a few seconds from now you're... Aze mwana kuba rwose ndwanyawe igiye guhita ipfa direct. Ndwanyi zabo zirimo. I want to be Juti yanjye. but fighters. Darius bahangaha ntago ari umuntu upfa gutsindwa woroshye nko bikeka. Nubwo ufite ikigabo kibyibushye ariko ibiganza byifite icyo gifite byaba ari byiza cyane aramushetera. Tarajya gukubita. Nawe bakalage Will spine. Darius bamushakira igikoresho. Yikanga mu bandi ari watsinze umwaka ushize. Habyo byo nibiciwe. Ibaza nguye kumbunda. Nikize sha. Abuze gato. Haboneka icyuma. Ntaje icyuma ni cyiza. And Darius has come out on top. Darius ndabona ahawe combat knife. Wamushenze. Sibi nibiki kandi. Bamuza n'icyuma dore umushyo. Ndakwica rero. Iki kigira ubwoba. Uyu nawarangije. You're wasting your money. Urimo urata amafaranga yawe mwana. Spinning the wheel myself. Reka nanjye nshyire kuri Will. Nawarakanda. Nanjye rwanyangeje. Yikangama nawe baramuhaye turashize. Answers in turn with a Kache Kung. Nawahawe amahirwe. Here we go. has landed on. Kiragwa. Kwikaramu turashize. Bamuhaye ikaramu bashushanyije turashize. Naze ikaramu ndayimarisha iki? Mwakira ikaramu yanyu. Ikaramu kundwanya nziza irica mwabantu mwe. Nayo ni igikoresho ubundi kundwanya. Mfite icyuma man. Icyo gikoresho iki? Ngiye kugushushyanyaho. About me and your diary? Wafunze umunwa tukarwanaho ukapfa. Ngwino. Nafite icyuma ndafite ikaramu ibintu bitabaho. Kong's the bigger guy. Kongo sinitaye kuba ari indwanyi nini. Nubundi agiye gutsindwa. Reka da. My money on Kong. Nge ncheteye Kongo. Avuga cyane bose baramwumva. Wowe kandi. The rich girl. Mukobwa w'umukire uturuka ku mihanda yanjye sha. Spending daddy's money on shoes and champagne. Ntago wakaba ari murapfusha ubusa amafaranga ya so shagura inkweto n'amashampanye unezerwa. Listen, umva nkubwire. wasted all betting on the wrong fight. Nimba ushaka gutsina amafaranga wishe tano atariho sha. Kubita umuntu sha. Marcus tino umuntu mwana. Marcus Darius. Raka. Fusha mu gutu barayitwara. Aramwishe. Ayiba data we. Jahas. Ndamwishe. Yakaramira kolo. Kacha Kong. Uyu yikanze mu imirwano n'inyabaki. Barabizimya ntaga byumva ushyuhe buramuzima. Ndamwishe. Uyu yaraseka. Bira ntaga ari byo. He can't do this. Ntago yari kubikora. Cyane rwose yari kubikora. And he did. Kandi yabikoze. Better luck next year. Umwaka uzagira amahirwe. Where's my entry fee? Gize unsubiza amafaranga yanjye nishyuye. Oya. Amabwiriza. Just say no to me. Ibyo so ugize ubimbwira. Mbere uko njya gusheta. Your rules. Amabwiriza arakifata agapanda. You ndagushyingura whole entire turn. ndetse n'uyu mujyi wawe wose w'amarushanwa. Rekaza. It's done. No need to. Byabaye. Ibyo ni iki? Wikwangiza vibe. You say? Uvuze ngo cyarya nguragira gute? Bitch. Wanyumvishe mu mabesho. You heard me bitch. Afraid of you?
Urakeka ngutinya? this whole city against you if I had to. Uyu mujyi wose ndaza gutuma kurwanya niba ngombwa. Kumbe! Burat! Mantis na mikino. Jesus. Urumva dushete amagambo ashirivuga. Sorry you had to see that, darling. Wihangane kuba ntumyibona ibimukundwa. It's fine. Oya nta kibazo. Byari birenze. Ihagararaho. Ahubwo nuko ntunguwe. Nibyo gusa. You're pretty smart for making that bet. Urakeka uri umuhanga kuba ukora urufaranga karungiye karinjiza. Umukobwa mureke bohani. Umukobwa uramushaka iki? Amafaranga naye yayatsindiye. Funga umunwa. Abandi bakire bikanzemo nibo bakire bagenzi babo batangiye gupfa. Ni ikibazo. I'm going broke here, man. Nge nashiriwe wangu. For first round that was. You guys are lucky to be in the audience tonight. Kicking off round 2, we have Tayari ubutuvugana rero round ya kabiri mwabagabo mwe mwashese ntabwo mwashetse ahomba mwashetse ahunguka. Maxi Yeni na Uyeni versus bagiye guhangana na Shaki Beat ndetse na H80 Babas. Hey, wish me luck. Nifuriza amahirwe umukobwa yaje yakunje. Hey. We. Meze neza. Umukobwa yakonje. Mantis yishe umuntu. What? Gwiki? She shot that guy's sponsor. Yarashe sponsor uriya musore bakubise. I gotta go. You take care of yourself, okay? Nicyo gihe ngo ngende we yiteho. Nawe we yiteho. Hano nyine ni urupfu. Hari amafaranga urya nayo akakurya. Banza hano nashira utasohoka hari. Round ya kabiri ni 2-2. 2-2 sasa. Petit na Garafrel. Yewe ndakubita nkaringura. Nkashwanya ndakugira. Bitwaye iki se? Bitwaye iki? Uriteguye? Yaha. Yahe. Batarajya kurwana memuretse. Dere yuko round itangira. Bisa nkaho ba sponsor for 2 spins on the wheel of steel. Bamanje kuba baha abana babikoresha. Mugiye gupfasha. Go. Mugiye gupfa rwose. Mugiye gupfa. Bara spinning. Bushido. Classic katana for Hateball. Tayari. Classic katana. Bamukomye inkota y'umuyapani hano. Uyu nguyu nafata bya byuma by'abaninja karabaye. Na bya bindi bya mutipe yitwa ntaryo muri ayo ni muri wrist blades for shark bite. Wa undufata ukoresha ibyuma mwita ndaryo. Rogan. Aha. Fun with those. Bigiye kuryoha sasa. Ingombi zacu n'imigeri birakora iki? Muze sha. Hase mwita indwanyi zanyazo. Mushyira intwaro hasi dukomane. Akago kazanye ibintu byo guteta. So much for your plan. Batarajya kwataka. Yehe. Bagabo. Nta mikino bafite hano. Bari babaje kwitegura. Yari marareba. Gasore kabisuzuguye. Uyu nawe. Ntacyo waza umubwira. Byara muri. Nibyo kabisa. Nibyo. Uyagaruka gusheta. Raka! Petit! Chabiranya! Mujinga sha. Grand frère! Wewe! 2-2! Murana makubwenge sha. Raka! We, urarenda sha. Naye ndashaka gusheta kuri win. Ishyira hano sha. Baraba kumangira nabo. As Maxian sponsor. Umukino bayuhagaze. Sponsor Maxian na wafashe umwanzuro. Wheel of steel. Wo kuba yakana kuri spine. Wheel of steel. Memuretse nanjye bagiye kuma igikoresho. Ndaje mbakubita. Yarakanze. Ibaza afashe ikaramu. Aha! Za lingi z'abashaurini. Byabikomo bambara. Thank you. Nimwice bahise bamuha umwanya. Maxian Shaolin Iron Links. About that one. Zameta z'abashaurini. Ndabakubise mana we ndabakubise man ndabakubise. Nebwe ndaje mbereke. Aha. Murapfuye. Bari byo nibiki. Muze.
want to spin the wheel again. Ngiye kongera gukaraga. Umukobwa karabaye. Amafaranga yose mumureke rwose yakina bikangamo. Hold on. Memuretse match buretse uyu nawe bamushakira igikoresho. Ngiye ntago mbishaka kihagararaho. Ngarakana. No, I'm not. Ngiye simbishaka. Agwa kumbunda. Yes! Woo! Karishin icabajinga shatu by'amafaranga icabajinga. Uwashete ni ikibwa ngo nindwanyi ukuri. Ntago yakoresha ibintu byo kwiba. Yo, wanjye ntago imbunda nyikoresha. Rangiza abanyinga mani cyangwa nabo batwica. Ndabyanze dore ngarapfusha ubuza amafaranga bashetse. Gushyira hasi. Mugingara. Ikigoryi nk'iki kibaho. Jereka mbikemure mwana mu buryo bwanjye. Ndabakubita. Uyu umusazira. Umva imbunda arayijugunye over arayijugunye. Uri ikibwa. Iki kigorgera reka aricyo duheraho twica. Baka. Max mukubite Max. Uyu arabakubita. Byuma biguma hanga aha birasigara sasa twagiye. Shabaki. Byuma byo birasigara. Gasore kara. Ibi ni biki? Front. We amafaranga imbere nta mafaranga ufite ceceka. Raka Max. Ase nimba mwamanika amaboko nta kundi uyindwanyize afite goba kubazi kubita bana barakubita nta mikino fata inkota itamurangiza uramuhaye yashese aho ngo kombe uyan baramukoma yiyeme ndagukubita kiramukubita kikanakaraga intugu ndagukubita we buracyari kose deka icyahita murangiza. Max we nta mikino. Max Yen tayari. And Wu Yen advance to the next round. Na Wu Yen babonye amahirwe yo kwinjira muri round ikurikira. We wande cyamushene mvana ibitoki byawe. Abakire baratsindwa. Mwebwe musohoke mwatsindwa. Hashamante uratwibishije kabisa. Uratwibishije umukobwa yabyimbye nabatsinze. Yikanzemo. Undara cyaseka indwanyize ziracyahari. Dore sasa hakuru. Uyu Max ukoze ibiki? Iki wowe ufite kibazo. Turi mu mukino urupfu urabima amahirwe. Hagize nk'ugwa kumbuna kayipakinga ntiyaturangiza. Feri ya mbere hano. Yo, you want my team or what? Ase turi ikipe cyangwa ufite ikihe kibazo? I made a promise to Sifu. I fight. Nasezeranyije Sifu ko nzarwana umurwano uri fair. Audience? Kujomba icyo umugabo kuri imbere ya audience ntago ari byo. Die, because that's what's gonna happen. Hey, you made a promise to... None se yashaka gupfa nyine ko ari byo byagomba kuba. We wibuke ko namusezeranyije cyane. Winning, it's about taking that little fuck. Twavuze ko tuzatsinda nta kindi tugashyira system hasi. Uravuga ibiki? I have an idea. Ufite igitekerezo. Me and you Jewe nawe fight our way into the final. Tugiye kurwana paka kuri finale. And we're going to refuse to fight. Nitujya kuri finale turanga kurwana twohereza ubutumwa abantu bahakanira irushanwa. Do that. Ntago wabikora. You both. Nimubikora barabica mwese. Besides, you only care about gambling. Wese cyo witaye ko ari ukugamboringa nta kintu ushaka urufaranga hari ikindi. For these criminals controlling our city anymore. Our city? Barimo gukora ibikorwa nk'ibingi bari control umujyi kandi ari imyabya. Kamushenze wagiye muri Amerika uragenda ujya kwiga ibyo wiga byose uragaruka. You could save it. So I can spark change and you should be with Ndimo ndabivuga kubera ko nziko nahindura amateka hano. Fucking out of here. Tugomba kuba turi kumwe rero nuhoshi wataye umutwe. An idea. We mfite igitekerezo. Just hear me out. Wanze mu nyumve. It's my money in there and na amafaranga yanyiri gushetariya na mugomba kunsezeranya yuko mugomba gutsinda kandi mukagira you get to make your point. Ubuzima bwa mugashyira ubuzima bwanyu ku murongo sibyo? I'm listening. Ndimo ndumva rero. All you have to do is survive the next round. Icyo mugomba gukora ni ukuroko ku round ikurikira. The finals. Mukagira kuri finale. Then you surrender to Max. Hanyuma wewe uzamanukira ku Max. Murwane uhita wemera kutsinzwe. Bireme marushanwa mwibuke bavuze ngo murushanwa umwe agomba kwemera mu gihe bari kurwana akavuga ati manitse amaboko apana hagati muri round keretse mu rwano hagati. Expose the tournament as a fraud. Hanyuma twamara kwemera tukabasha kubatamaza of their final tukabiba ibyishimo byabo bya finale. We get to keep our money. Amafaranga yacu tukayagumana bikarangira. Cyo ni igitekerezo. Like it, but
ntago mbikunze. I'll do it. Ariko nimba biri ngombwa ndabikora. Nta kibazo. Max. Wowe. It's a hell to the no for me. Nge ndabyanze. Wahitse kandi kubera iki ndavuze woya. Just think about it for a second. Max, bitekerezo byubuze kudusogona duke cyane. Bitekerezo bwarimo. Tumu kuvana ugende. Nyagasani. With you? Max ufite icyo kibazo. Yari diru nziza. Twari dukubiye kucyo byanze. Good odds. Byari bikubiye neza rwose. I'll beat him fair and square. Nzamutsinda biri fair. Nta diru zihari. Nta mikino. It is a game, Max. Kandi ibintu byose ari imikino Max. To watch you fight. Ntago bari hano kugira ngo bakure mu Rwanda. To watch you die. Bari hano kugira ngo bakone upfa. So let's just walk out with the money. Reka dufate amafaranga twigendere. Ni diru nziza. Okay? Sibyo? Smart for once. Umuhanga bwarimo. Walk out with the money. You don't think I could win or what? That's not what I can. Vano kuba amafaranga ukeka ko ntazi kare amafaranga ushaka wowe. Ntago aricyo nitayeho. None se witaye ku gikindi. Who was right? Wasanga uyu yarari mukuri. Wewe cyo witaye ari amafaranga. Money. You even nta kintu ugenda uceta. Karabaye. Amukubita umutwe. I care about you. Wonitaho ni wowe. Is that clear enough? Hanyuma birasobanutse? Sawa. Gaho hakana. Next up, we have a very exciting match. Shoji. Match ikurikira rwose igiye kuryoha cyane. Shoji nagiye gufatanya. Champion Kerchak Kong taking on Kerchak Kong barwanya na Axi na Zul. Brothers of the Wind. Nyeneye kujya ku betting. Shoji umusazi wacu. Amafaranga umukobwa yarafasha ajya gusheta. Uyasiga urubizo rwamucanze. Uru n'urubizo cyangwa umukobwa yibagirwa marete ye. Muri marete telefone yarasonye. Telefone gusona. Haruri kumuhamagara. Lin. Wa musheri we bakubitiye muri link. Sinzi nimba mumwibuka filime itangira. Dore message hano. Nshaka kubona ndagukumbuye nkumbuye byabihe nshaka kugira ngo rwose twigire hanze y'umujyi iminsi mike cyane. Harose we ntago nkumbuye nakwereje urufaranga warubonye se nongeye nohereza 10,000 wabibonye mwanda. Gikobwa kirimo kirankina mwa. Yaje hano yarakaye. You've barely been back in my months. Buyen ubugarutse mugire nta mikino. Ready making backdoor deals? None utangiye kujya kugira amadili. I am very disappointed. Urantengushye pe. Mantis yaramusuye. Banda diru bagiranaga ya bazumvaga. Tournament. Aya na marushanwa yanjye ntegura. Let you ruin it. Ntago natuma muyangiza. You know it's my choice if I surrender. Urabizi namahitamo yanjye kumanika amaboko. Fuck about money. Ibyo amafaranga simbyitayeho. Can't make me do shit. Rero ntacyo wantwara. Tega amatwi. Listen. Tega amatwi. Do you hear that? Ibyo uri kubyumva. Dore kiri mu kibuga hano. Dore kiri mu kibuga hano. Criminals, warlords. Abarara banyabyaha ndetse n'aba warlords. The most dangerous people from all around. Abantu babi cyane, most dangerous people. Hirya no hino ku isi bahurira hano mu mahoro. Spending their hard-earned blood money. Baga spending amafaranga yabo bakore mu byaha bya blood money. Ahantu nkanga. How? Ni gute watinyuka wowe? Kwagize ibintu nk'ibyo ngibyo. I provide them with something. Uti bigenda biterewe n'ukubera yuko one else can. Bahikintu abandi batabaha. It's bahasho. Entertainment. Birenze imyidagaduro. A thrill. Birenze thrill. This tournament is the ultimate convergence of chaos and order. Aya marushanwa ni ikintu kirenze akavuyo ndetse n'itegeko. Like you, I hayi mategeko yawugenderaho. Break my code. Ntago nakwangiza code zanjye. I can't have you disturbing the bets and stopping the flow of money. Ntago nitaye ngo wakora iki icyo ndashaka no guhagarika amafaranga nyikakomeza kwisuka. Rwanyu mu kiwanda zirimo zirarwana. On the world that I have created. Haka. Fall apart. Sinshaka kubyangiza sha. You will stay, Wu Yan. Gabanya imikino Wu Yan. Fight. Uguma huru rwana. What if I refuse? Byanze. I kill you.
nukukwica Kill your brother. hica mukuru wawe I kill the girl. na kiriya gikobwa kirimo kirabashetera And hanyuma every single student na buri munyeshuri wese school uri muri kariya gashuri gatoya will wipe out the Huangka. bose nabarimbura nkarimbura Huang Kung Fu Academy ku isura y'isi. Who's dead ese urupfu rwa master w'igikundiro for nothing. ntabwo rwaba rwarabaye ubusa ubwo urwaba yaba yarapfiriye ubusa ubwo ibyo byose mbikoze bandi hano bari gukubita abasubwa mbere bafatanyije match no muri tryout barafatanyije Kachikong ndetse na Shojin bagabo barica. Come back down here again. Ntutume ngaruka hano nanone rero. An incredible round that about wraps it up for our 2-on-2s. Indi round rwose ya babiri idasanzwe irarangiye. Tugiye gufata akaruko gatoya mbere yuko twinjira mu mwanya abantu bose bakunda. Round ya gatatu. Ati dufata akanya gato mbere yuko dusubira muri round abantu bakunda rero round ya gatatu. Yasanze telefone ye nani yasanze uyu ngo yarimo aranywa inzoga. Se wonje subira ku nzoga. And his money. Telefone yarayifite. Nawe naga boyfriend wawe rwose Ling harimo gushaka cyane. Telefone yanjye se kandi urumubeshyi. You don't come from a connected family. Rin's been your sugar daddy the whole Ntago wari uturuka mu muryango ukize. Ling ni sugar daddy wawe, sugar daddy. Niyo gupangira urufaranga, And I never claimed to be rich. Biriya byaba izi church wabonye zanye nawe nizo ukwezi gushize kandi sinigize nshaka kujya mu mukire. Me believe something that wasn't true. Watumye nizera ibintu bitigeze bibaho byo. Bitigeze bibyanyabyo. Rin is the one with the money, but Yego ndabyemera Ling niwe mukire ufite amafaranga gusa narayamugujije. That's why he Niyo mpamvu akomeza kumpamagara. Me. I haven't spoken to him since I started sponsoring. Kuva natangira kugusponsoringa ntago ndongera kuvugana nawe. Right, but when he fulfilled his purpose, you left him bleeding on the floor. Hanyuma nyuma yuko aguhaye ibyo wifuzaga ari wahise umusiga maje kumukubita urigendera. I wasn't the one who sent him to the hospital. Ariko ntaga njye wamujyanye kwa muganga. Niwe wamukubise umujyana kwa muganga. You asked me to be your sponsor. Kandi nawe wansabye ko nkubera sponsor urabyibuka. You don't care about him. You don't care. Ntago mwitayeho. Nta n'umuntu witayeho. Don't believe in me. Nta n'umunyizera. You just want me to take the deal with Wu? Ushaka kujya munyane deal nawe? I don't think so. Rero ngiye sikumisheke. Because that's the old fashioned. Ko ngiye kumukubita. Mukubite. Are you ready for the free for all round? Hanyuma mwiteguye rwose umurwano wa gatatu udasanzwe. Round ya gatatu aho buri kintu cyose cyemewe na buri wese yemerewe kurwana. Indwanyi zose zigere muri arena. Ngiye gutsinda nimba nta kintu cyo kumbwira ufite. Sosi yawe ngiye kuyimenamo inshishi wa gikobwa we. Round ya gatatu free for all. Buri wese ewan igikoresha shaka. Ladies and gentlemen, at least that's how it'll begin. There are no rules. Abasheta barasheta. Hano muri mu Rwanda wa gatatu nta mategeko uyasheta byose. Byose nyashete Max na Wu. The chaos is about to begin. Bagabo namwe bagabo akavuyo kajya gutangira. Move on. Babiri basigara bahagaze. Nibo baragera kuri final. We've got Kachikong, Dufite Kachikong the champion. Watsinze umwaka ushize. Max Yen the furious umurakare. Wu Yen the fearless. Wu Yen udatinya. Temple mysterious. Temple the mysterious. Igor the assassin. Igor the assassin. Vampire the cannibal when umurji. Shojin when nacho yichuzali mosles. The dreaded Corona. The dreaded Corona. And Saxena. That's in a Saxena. The devious when he chibi. Like a tournament if we didn't go. Ingi ntago bigiye kwirushanwa kakanya. No way now would it? Ewa tugiye kurya show bitabaye ibyo ntago twatwaje tuje kureba match. Nabesha bakanye ba sponsors. Mwitegura karaga will. Ubundi mushakira abasore banyu ibikoresho. Murwane mpaka maze murwane koko. Babiri basigara bahagaze nibo baragera kuri final. Shoji niwe ahagaze nk'umutagatifu. Wambere afata inshoka. Hayiga datawe Kachikong. Uyu nawe abone igiti. Arabonye mutaka nawe kandi. Pink umbrella. Yeah. Help for him there. A large knife for Vampire. How fitting. Vampire bamuhaye icyuma
the cannibal. He He called the assassin. was one lousy cigarette. Hariwo bahaye isigara karabaye azibuko ko. Fighter worse off is William, who Usigaye udafite igikoresho ni Wuyen. We nta ntwara akeneye. Uyu mutaka arawujugunya. Aha urakoze cyane. Twagiye sasa. Gladiator Underground. Эх, ничего страшного, если я сейчас умру. В любом случае, жизнь. Ubundi se ko ubuzima bwanjye ari ibyago. Ubundi ndi umupfu wigendera. Iri tabi ntacyo ryambare. Hariwo bahaye inyenyeri z'abaninji. Shojini bamuhaye umuhini. Ndabishe. Ndabishe. Indwanyi zose rero zifite intwaro. Murwano witegure sasa, mwitegure mugwana. Twagiye. Buri wese ni gukubita wabonye. Nta bwiriza rivuga ngo kubita kanaka oya. Buri wese akubita wabonye. Buri wese uyibigumaho ndapfuye ko kitavamo. Yehe. Shoka. already has the upper hand on Max Yen. Max Yen tayari bamariye kumwambura intwaro. Yo. Arimo aracunga kangaka. Akarimo aragacunga. Tayari. The crooner keeps both shooting and slicks in her ass. Tunga hano. Buri wese no gukubita wabonye. Aha musore wanjye gira sha. Max Yen arakubitwa. Nako Wuyen. Dora kagabo. Foot control. Kagabo kamutamu. We. Siwe wanyine uzi kurwana sha. Toka kure wakibwa. Kick. Nanjye ndaje. Chuma. Ndagukubita. The cannibal. Wow. Wuyen. Damudum. What? Kick. Kagabo boss. Na numwe woro seiga data we. Kagabo. Utamichini chum. Kagabo. What? Gladiator Underground. Karamun. The cannibal. Aho ndabinywera. Daruko gahaguruka ariko. Filmira. Raka. Shojin. Chinaman. Shojin. Ndagukubita. Shoka. Mujinga kanduhije mwana. Fata igiti. Igiti gadata. Amushenze. Chuma hano. Bagabo baricana nta mikino. Yehe. Gatam. Hasinguye cyane nari mfashe igiti. Urabifite sha. Kumbe. Stop. Tenyenyeri fatana. Yehe. Uramuhaye sha. Kiramuro zose waye gadata. Kiracira. Ndamwishe. Igora agiye hasi rwose. Ewan agiye hasi kabisa. Uyu nawajya hasi. Vampire nawajya hasi. Kumbe Max yabyimbanye ikigabo. Star. Bamutama inyenyeri. Tirigo ngo bararunyeganyeza. Ahita murangiza. Ndapfuye. Mwanda sha. Kumbe. Foot control. Yehe. Kagabo. Higa data we. Rakawu. Wuyen. Foot control. Gwino. Kagabo. Foot control. Changanya. Raka. Dora kagabo. Changanya. Kiki. Higa data we. Kagabo karakubita. Kagabo. Higa data. Wow. Control. Foot control. What? Gladiator Underground. Ni afirima tujikomenya kurara. Kagabo. Changanya. Wuyen. What? Kick. Mutam. Ndagukubita. Oriwa. Uramuhaye sha. Kumbe hako. Fusha ariko. Ski. Ikiko kidakorara. Iki ntabwo gikora. Ngwino. Ayo rata. Munori. Kiramuro. Uyu ni umusazi wigendera. Shojiri ni umusazi. Aho shani cyo nashakaga. Boss arishima yashoye ahunguka. Abapfuye barabasohora. Hasigaye batatu. Shojin. Max Yen. Na Wuyen.
To go down. hasigaye batatu Final round. kandi agomba gusigara babiri. Serious, Max? Hasi Max uri Selemani uri kunywa hano. Fuck off, man. Tomoka gatsindwa. Fuck off, man. Now we can finish this. Naho uyu mushenzi tumurangize rero. Nibyo. Nibyo rwose. Mutsinde sha. Yehe natawe. Uyagira nta kick mutamu. Uretse sha utamurangiza. Asekani. Mutamu. Petit frère. Shadowless spam. Yaramukomye bifara bunyeganyeza. Nukurahera. Max. Icara sha uratsinzwe. Mwande tsari. Ayisa tsindwa. Rufaranga rwose ararubuze. Ibi ni ibintu bitari byiteguriwe bagore namwe bagabo. Ibi ni rwose bidasanzwe. Yewe gadatwe. Going anywhere. Naho uri bujye muko. No, you try to deal behind my back. Dabizi washatse kungambanira. Who wins the final round? Niyo uyatsinda finali. It's a serious violation that you're going to have to repay me for. Iki kintu wakoze kibi cyane kigomba kuryozwa. Ugomba kucyishyurira. We'll leave here with Rero uraza kuvano nta n'igice cy'ijana usohoye. And if we lose this and you don't get your money, well. Kandi unaramuka atsinzwe ntubona amafaranga yo kujya ngo wishyure. Ubwo Sure, we can figure something out. ndishobora ko turaza gushaka ikindi kintu turi bukore. Nta musore wanjye aracyarimo. You're a nobody. Uraceka ntazi uriwe. We ntacyo uri cyo sha. You are nobody. Uyu ngicyo cyamurenza mbo. Mushyushya rugamba. Ladies and gentlemen, bagore namwe bagabo. Incredible tournament so far. Atiana marushanwa rwose adasanzwe kugeza aka kanya. Witness the most amazing feat. Twabonye rwose abagabo bakubitana cyane rwose badasanzwe kumba ya mbere mu mateka. Home now and ubu ngubu aka kanya kugira ngo tujye mu rugo. Ewan, wavuga yuko utegeze ubona amateka nk'aya ngaya. Ewan urashetana ukagenda nta kindi ariko hari munini raka tournament. On our promise. Hano dutanga rwose isezerano ryacu tukageraho mu minota mike cyane. Ringi igiye kuba amaze gutegurwa kuri finale. Uyu baramusohora. Kuba utapfuye shimira Imana sha. Mwana sindasoza. Mani sindasoza. Toka kure wakibwa. Sindasoza. Vina. We genda. She belongs to Mantis now. Umukobwa yatsinzwe bet ubu wa Mantis kaba tam. Max ni umusazi. Kumbe Shojina arahanga. Ni marari umuryango we. Byose mwibuka bikorera umuryango we. Nawe ntaga byishimiye. Akora ibintu by'ubusazi kugira ngo yirengagize uburibwe bw'ibyo abari gucamo. I hurt your family myself. Your call. Ati ndaza kuba nabwira mobi nkorere favor rwose. It's what you've all been waiting for. Birangira umuryango wawe mwirimburiye. Mahitamo na yawe. Bagore namwe abagabo. Twende sasa kuri finale. The fearless spirit. Fearless na remorseless bagiye guhangana. The crowd favorite. Shojin the remorseless butcher. Remorseless butcher. Niwe public ikunze cyane. Hano nukurwana kugera ku rupfu. Mushete. Sponsors muhite myo mushaka. Be allowing one wheel spin each. Buri wese yemere kwa rwose yahitirwamo intwaro. Gakobwa baragatwara hano. Princess. Oh, nikoma ngamakazi. Na wiri kuri wowe sha. I'll have a spin. Konda muhitira mora. Gwiki? Solen. Reka kubera iki se? Just yet, old man. We ntago ndi hano uko natsinzwe ngo nuko umusore wanjye yabashe kuva mu kiwanje. And I want to Bita amafaranga. Ndagira ngo umukobwa mushetere. Very well. Byiza cyane. Biremewe. Aha. Uba muhi intwaro. Ikibazo ubu ni ikigo rye ntago ari buyemere. Classic sword for Wu. Tayari. Bamuhaye inkuta. Umukobwa yishima mu wenda wuyatsinda. Masked acquaintance. Kananga ikintu bita igikoresho reka da. Washaka gutsinda match biri fair.
nkota classic sword jugunya hasi amafaranga y'umukira arayangiza wori ikigoryi nuwashi wa muhabu ndapfuye murankinisha hanyuma rero ntugire ikibazo Soleni amahirwe yawe urayabuze njye mfite urufaranga tayari nawe baramushakira igikoresho. And a lucky spin for Shojin. Shojin tayari the beast. Bamuhaye beast serum. This increases your speed. Hano unywaho umuvuduko wawe ukiyongera n'imbaraga zikiyongera. Asomaho rwose umuvuduko ukiyongera. Yanyweyeho gisanzwe ari igisazi none ibintu kinyweye umuvuduko uriyongera imbaraga ziyongere umutsinda ntibishoboka. Dore imbaraga ku muziki wa muri ndani. Uyu yarumeze nk'uyu ari mu biki. Arangije aratuza. Ndagukubise. Ngwino rero sasa. Ngwino. Kigabo. N'igisazi. Ngwino. Kimutamu. Turashize. Kigabo. Turashize. Do. Ngwino. Kigabo ni kubisazi. Kubisazi. Mukubite shamu kubite nasho yahunguka. Bohan. Mushenzi ntago wumva. Nukomeza gutyo uraza gupfa kigoryi. Ase ntujya wigwa mugiga. Kumbe. Mwana. Ndabaga nata we. Uyaragarura. Cyaragaruye. Byabi ni kimwe cyarabigaruye. Wagera sasa ndagukubita. Ibyo cyamwe byakivuyemo. There goes your beast. Dore beast serum yawe iraho ngaho hasi. Dore ibintu kiba kimwe ariko. Man umazimo byose se. Grounds motherfucker. Gareka turwane wa mushenzi ngukubite. Tayari. Match yagiye atangira. Ibyo yankweba bimuvanyamo. Match yagiye atangira sasa. Shojin. Mubicyane. Kigabo. Raka. Nawe ntago yoroshe. Doraban. Mutam. Ndakubiswe ariko ndaje ndagukubita. Ntacyo shano go wampombeje. Ndagukubita. Raka. Ndagukubita. Kigabo kira. Aho sha. Ndagukubita. Kigabo. Shojin. Kigabo. Ndagukubita. Raka. Unabazivanayo. Turapfuye. Turashize. Ndayigatatu. Kubita. Ndayigatatu. Vanamye kubita. Ndagukubisa sha. Kirarya. Kiramuyora. Timbura hasi. Ndagukubita. Ndakubiswe. Kigabo kira kagabo karakubita sha. Mukwibuke muri Bangkok. Dog. Muzunga magatabi. Uri mu biki wowe? Uri mu biki? Aha. Drunken style. Vana izubusinzi. Bino ngukubita. Wowe uri nyama yarwo va mu nzira. Raka. Mudo. Stirach. Raka. Gasora ni mubi cyane. Raka. Stirach. Turakiri. Stirach. Wow. Turakiri. Stirach. What? Raka. Mudo.
gato ndagukubita bagabo mutama ikiganza we genda gake filmina inchi mugaharasha wino kiramu terura yagutera birango karabana Silence dore umwana kanguyoreshe yawe sha timbura hasi bitugara kunyura Shendes mwice kill mvabandi ngo mwice uyu kandi natamwicara bahombeje abakire ita muginga we mwice sha oya ntago ndi bukwica ndakwinginze bikore we bikore tumuka genda va hano genda ntago nagenda Bohan na Mantis After my family bafite umuryango wanjye please for me just end ndakwinginze ku bwanjye bikore nyica wenda umuryango wanjye wagira amahoro arabyanga bivuze ngo hano ntawe utsinze mu gihe undi akiri muzima I am a student of Hong Kung Fu. Ndi umunyeshuri wa Hong Kung Fu. I trained to be a warrior. Natorwe kuba indwanyi. And this tournament, aya marushanwa kandi it's not my way. ntago ari uburyo bwanjye. Oya we nuwoshe urimo uraduhombya genda nuwoshe wa muhabu. Disqualify him. I refuse. Uyu mumuvane mu mukino nanze gutsindwa nuwoshe we musore wawe yatsinzwe sha Mantis. Make a call. Please remain in your seats. Bamuhaye bu nuwoshe wowe nari nashese man ibi ntago ari byo nari nashese. This is an outrage. That's right. Ibi ntago ari byo rwose mwese muceceke imbunda sha ibi ndabihandling. Come with me. Ngwino tujyane wowe. All of you sponsors. Hanyuma namwe ba sponsors. Any ideas? Nimugire igitekerezo. Stays with me until all this is settled. Cyo kungambanira amafaranga aragumana nanjye kugeza ubwo ibintu byose bikemutse. Bring the girl. Muzani igikobwa tujyane nacyo. Akani katica umuntu barakica. Abasore bafata ibikoresho. Tayari. Shojin. Sasa mubarimo bagenda hari wabivanzemo. Karanga yivanzemo. Afate. Bafashe dutoya wafata binini. Aha, murapfuye rero. Kiromo. Binini kimukanyagwa. Ibini bikimukanyagwa. Mantis yaraje. Guma ngaho mwebwe. Uwo ninduje. Bakinguye ling. Wu Yen. I warned you what would happen if you disobeyed me. Narakuburiye nkubwira ibizaba nunsuzugura. This man killed your Sifu. Uyu mugabo yishe Sifu wawe. You want your revenge? Ntago ukeneye kwihorera. Well, if his life is so precious to you, nimba ubuzima bwari ingenzi kuri wowe ari ubw'agaciro ndabyoroshye. Or he dies, apfe or she does, cyangwa se igikobwa gipfe, how will you walk away from this? urabicika ute rero sasa? Bakira Mantis bamutayemo. Nibuka ruwivanze mu barinzi mujye hasi raka Max yagarutse mu gisagara batam Radiate underground taiga da hello. How you gonna walk away from that one? Ibi byose ugiye kubiceka gute bitch?
Sorry, Wu. Wihangane Wu. I know that goes against your code, but... Ndabizi bihabanye na code yawe gusa. Good, bro. Nagomba kubatabara. Ntari bro. Vina. Wese kandi. Nejejwe no kumeze neza. Hanyuma ro basore. I'm sorry. Nihangane. It's all good. Just Max imeze neza. Ahubwo ndagushimira mwana urantabaye. Mbega byiza. Guys, but we really hanyuma ro basore tuve hano hakiri kare. Move. Okay? Dufata urufaranga tugende. Memoretse ikize kandi. Hakurya hari igihari. Are you fucking serious? Muri serious? Oya. He's right. Ari mukuri. Nawe siwe. Baza kumufasha. Turashize. Umusa. You're fucking wild, dude. Mwana uratangaje kabisa. Uyizira ku mafaranga. You should get out of here. Just muve hano mugende mundeke. It's not what Sifu would have wanted. Ibi ntago ari byo Sifu yakwifuza. Mukobwa pakira urufaranga. Tugende. slow, guys. Gace basore. Aha. Mujura gusa. Mutubuzi. Ugambana gusa. Chaka amafaranga. The boss. Bohan, chaka amafaranga. Nobody moves until Bohan Khan is paid what he... Nta numwe urava hari kweza ubwo Bohan Khan abona. You lost Bohan. Umutaye we. Bohan watsinzwe. We buretse. Zara amafaranga. Hasi bini biki? Bini kandi. Boss. Boss biki? Dora amafaranga kuna kubita umuntu. Dora amafaranga kuna kubita umuntu. Shojini rekera kandi. Nawe yari yararambiwe. Birahagije. Mujinga sana. Boss bamenye umutwe. Bohan kandi. Tuve hano tugene mu amafaranga mu abakobwa n'amafaranga. Mu amafaranga. Hello. Anyone still here? Aze, ngenda cyaraha Mantis. I am still actually locked in the booth. Anyone? Ngenda cyari mbare muri booth. Nawe unyumvara. Mushyushya rugamba kambaye waciye ameze make. Kumbe hakuno master baramushyinguye. Abana bagarutse mu ishuri. None bose barafatanya. Uko baraha hari wafunguye umuryango. Kumbe disi Vina nawe bamuhaye ikaze mu rugo. Bamukuye ku mihanda. Bibara amahoro make. Sasa Shojin nawe bamuhaye ikaze. We n'umuryango we baronge barasubirana. Bohan Khan yari yaramugize ingaruzwa muheto. Yaramukoronije. Bimeze bite? Gladiator Underground. Good afternoon, everybody, and mugoro mwiza kuri mwese. Welcome to the Huang Kung Fu School Grand Prix opening. Hanyuma tubahaye ikaze mukongera gufungurwa kwa Huang Kung Fu uyu munsi. In honor of our great n'ikuzo rya Huang Sifu wacu agatangaza. We have a very special treat for you guys. Tubafitiye akantu kadasanzwe basore. We don't do very often. Akantu tutajya dukora. Match between my brother Max. Hagiye kumurwano hagati yanjye n'umuvandimwe Max. We will be demonstrating the Huang Kung Fu style approach. Tugiye kuba twaperforminga Huang Kung Fu style. Ubijyanye n'imirwanire yacu. Max. Are you ready? Uriteguye? The question is, ikibazo cyanyacyo ni basore mwebwe muriteguye cyane rwose. It's a fight by your... Dayima nanyuma ngiye kurwana mu mategeko yawe sha petit frère. Too much, especially coming from Reka nta byadaje ngutegereje wese uzi icyo ubundi. Time to recover. I'm a little rusty. So does that mean you need me to... Mwana warakomeretse nakakugene gake reka da bivuze ngo ugiye kunyorera se cyangwa bari ngiye ukorohera. Muduhe inzira sha. Raka bakoranemo. Iyi match iraryoshye. Umwana nawe arimo arareba. Iyi match iraryoshye. Ndagukubita. Tayari bakoranemo turebe. Ninde watsinda undi kandi ndabona bafashe pause. Biniki kandi. Ndebere nawe uziko karangiye wangu.
twarebaga Gladiator Underground. Njye na Rebida Great nko bisanzwe. Mbibutsa ko filime zacu zisangwa kuri website yitwa agasobanuye.com, cyangwa se ukajya ku mudije wari we wese apa kuba ari umudije gusa ukamubwira ngo nshaka filime za Rebida Great araziguha mbese ngwino rore. Ndabakunda cyane, iwacu nakagaruka. Ciao ciao, hasta la vista. I'm going on.